warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Ibu wali santri peserta ujian tahfiz di sesi 2. Kami ucapkan selamat datang Bapak Ibu di ruangan ujian tahfiz tahap pertama di sesi kedua. Bersama saya Wuri Mardianti selaku penguji ke-1 dan juga Bunda Nur Falah Handayani selaku penguji yang kedua. Alhamdulillah sudah hadir semua ya anak-anak? Sudah hadir semua sesi 2 ya? Sudah hadir semua dan juga didampingi oleh orang tuanya. Alhamdulillah senang sekali pada pagi hari ini bisa bersama-sama kita berada di ruangan ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat beserta salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua senantiasa istiqomah menjalankan sunnah-sunnahnya sampai di akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Anak-anak sudah siap mengikuti ujian? Insyaallah siap. Iya. Mari bersama-sama kita buka ujian di sesi kedua ini dengan bersama-sama mengucap basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, mungkin kita langsung saja karena peserta kita cukup banyak ya Bapak Ibu. Jadi tidak panjang lebar, Bu Uri menyambut Bapak Ibu wali santri. Selamat datang di SD Muhammadiyah. Salam dari Bapak Kepala Sekolah. Semoga kita doakan bersama-sama, semoga anak-anak kita mendapatkan kemudahan dalam menjalani ujian tahfiz yang sebentar lagi akan dimulai. Baik, langsung saja untuk peserta pertama akan diuji oleh rekan saya Ibu Nur Falah Handayani. Kepada Bunda Nur Falah saya persilakan. Peserta pertama atas nama Muhammad Azhar Yuwono dari kelas 6 Sa'ad bin Abi Waqqas, silakan maju ke depan. Ananda Azam, sudah siap ikut ujian? Insyaallah siap. Insyaallah siap. Silakan Ananda bacakan surah wajib, surah Abasa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Aja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa'anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa'anta anhu talaha kalla innaha tazkirah faman syaa zakara fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi syafarah kiramin bararah Qutilal insanu ma akfarah min ayyi syai'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah summa as-sabila yassarah summa amatahu faqbarah summa idza syaa ansyarah kalla lamma yaqdi ma amarah falyanzuril insanu ila ta'amih anna sababnal ma'a sabba summa syaqaqnal arda syaqqa fa ambatsna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba
متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Ananda Azam sudah membaca surah wajib abasa dengan lancar dan baik. Panjang pendek sudah tepat, tajwidnya sudah baik. Jangan lupa untuk terus dimurojaah supaya hafalannya tidak hilang. Soal berikutnya adalah soal sambung ayat. Bunda akan memberikan soal sambung ayat sebanyak 3 soal. Nanti Bunda bacakan potongan ayat. Silakan Ananda melanjutkan ayat berikutnya. Paham? Paham. Siap untuk sambung ayat? Siap. Siap ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Summa kalla saya'lamun. Kalla saya'lamun. Summa kalla saya'lamun. Cukup. Soal kedua disambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nasyiqati nashta. Wassabihati sabha. Fassabiqati sabqa. Falmudabbirati amra. Cukup. Soal terakhir disambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Alladzina idza qalu 'alan nasi yastawfun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun. Cukup. Soal terakhir adalah tebak surah. Nanti silahkan Ananda tebak surah apa yang Bunda bacakan ya nak ya. Siap ya untuk tebak surah? Siap. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Surah apa? Al-Ghasyiyah. Al-Ghasyiyah. Ya, benar. Alhamdulillah Ananda Muhammad Azam Yono kelas 6 Sa'ad bin Abi Waqqas telah melaksanakan rangkaian ujian tahfiz dengan lancar dan baik. Semua soal dijawab dengan benar. Pesan Bunda jangan lupa untuk selalu dimurojaah hafalannya supaya tidak lupa dan tidak hilang, dan tetap semangat untuk terus belajar Al-Quran. Siap ya nak ya? Boleh kembali ke tempat duduk. Peserta nomor 2 Ananda Muhammad Farel Alvaro, silakan maju ke depan. Akan diuji dengan Ibu Wuri Mardianti.
kasih ke Bu Nur yang jangan lupa. Baik, peserta kedua atas nama Enfarel Alvaro dari kelas 6 Sa'ad bin Waqqas. Sudah siap? Sudah. Sudah, baik. Silakan Anda bacakan surat wajib yaitu surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla ja'ahul a'mad wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatan fa'ahu dzikra amma man istaghna fa'anta lahu tasaddah wa ma 'alaika alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tazkirah faman syaa'a zakarah fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah kutilal insanu ma akfarah min ayyi syai'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah summa sabila yassarah summa amatahu fa'akbarah summa iza sya'a ansyarah kalla lamma yaqdi ma amarah falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababnal ma'a sabba summa syaqaqnal arada syaqqa fa ambatna fiha habba wa inabaw wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa gulba wa fakihata wa abba mata'al lakum wa li'an'amikum fa iza ja'atis saqqah yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni wujuhi yauma idzin musfirah dhaikatum mustabshirah wa wujuhi yauma idzin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajarah walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Anda telah membacakan surat wajib dengan baik dan lancar. Selanjutnya adalah pertanyaan sambung ayat. Sudah siap? Sudah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fas-sabiqati sabqa Fasabihati sabaha fal mudabbirati amrat yauma tarjufur rajifah tasba'uhar radifah qulubu yauma idzin wajifah absaruha qashi'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat Wa izan nujumun khadarat wa izal jibalu suyirat wa izal isyaru utilat wa izal wuhushu husyirat wa izal kuburu wa izal biharu fujirat Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wa syahidin wa mash'ud kutilal ashabul uqadun an-nari zatil waqud. Selanjutnya adalah pertanyaan tebak surat. Ibu dia akan bacakan potongan surat, potongan ayat. Nanti ada menebak surat apa ya? Siap? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-thariq. Surat At-Tariq. Surat Tariq. Baik. Terima kasih Randa Alvaro telah membacakan surat wajib dengan lancar dan dapat menebak surat dan juga menyambung ayat dengan lancar. Anda boleh kembali ke tempat dulu.
Untuk peserta selanjutnya atas nama Taskia Alzaina Widyowardoyono dari kelas 6 Saad bin Arabi, silakan maju ke depan. Saya kembalikan ke Bunda Nurfala. Terima kasih Bu Rimardianti. Ananda Taskia Alzaina Wigoyo Wardoyono, kelas 6 Saad bin Arabi, apakah sudah siap? Insya Allah siap. Silakan Ananda bacakan surah wajib, surah Abasa. Bismillahirrahmanirrahim. Deketin mic-nya nak? Iya. Abasa wa tawalla anda al-a'ma fama yudari kalla allahu yazaka aw yazakaru fatanfa aw zikra amma man istagna fa anta lahu tasadda amma alaika alla yazaka amma man istagna wa huwa yaksha fa anta lahu talaha kalla inna tasirah faman syaa dzakara fi sufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safar kiramin bararah qutila insanu fa'akbar min ayyi syai'in khalaqah min nutfatin khalaqah faqaddara tsumma sabila yassara summa amatahu fa'akbara summa idza sya'a ansyara kalla lamma yaqdi ma amara fayanzirul insanu ila ta'ami anna sababna ma'a sabba summa syaqna al-arda syaqqa fa'anbatna fiha habban wa innaba wa qadban wa zaytuna wa nakhlan wa hadaika kulban wa fatihatan wa abba ata'allakum wa li'an'amikum wa iza ja'ati zaha yawma yafirul mar'u min ahli wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani bikulli mari'in minahum yawma idhin syanu yudni wujuhun yawma idhin musyrah dodikatul mustabsyirah wa wujuhun yawma idhin alaiha qabarah tarhaquha qatarah ulaika humul faqaratul fajarah alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Ananda Taskia telah membaca surah Abasa dengan baik dan lancar. Berikutnya adalah soal sambung ayat sebanyak 3 soal. Sudah siap sambung ayat? Siap ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas samaa'u fatarat wa idzal kawakibu tatharat wa idzal biharu sujirat wa idzal quburu bu'thirat. Cukup. Soal berikutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Walladzi qaddara fahada. Walladzi akhrajal mar'a. Cukup. Soal terakhir di sambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha.
rabbuka wa ma qala wala akhirati khairan laka minal ula. Cukup. Soal terakhir tebak surat. Bunda akan membacakan potongan ayat. Silakan Ananda tebak nama surahnya. Siap ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Surah apa? Wan nazi'ati gharqa, surat apa? Al-Ghasyiyah. An-Nazi'at. Alhamdulillah, Ananda Tazkiyah Alzaya Nawigoyo Wardoyono telah melaksanakan serangkaian ujian tahfiz dengan baik. Pesan Bunda, jangan lupa selalu untuk murojaah hafalannya, ya nak ya. Boleh kembali ke tempat duduk. Anak-anak yang solih dan solihah, semangat ya. Coba Bunda mau lihat dulu, tepuk semangat. Kurang semangat kayaknya. Sekali lagi ya, biar gak tegang kan. Tepuk semangat. Tepuk anak soleh. Siap ikut ujian lagi ya. Siap, kita panggil peserta berikutnya. Ananda Muhammad Damal Faizin dari kelas 4 Abdullah bin Abbas. Silakan maju ke depan. Sini, pakai dulu. Semangat ya. Silakan Ibu Wuri untuk menguji Ananda. Sudah siap? Dah. Siap apa ya? Muhammad Dama Faizin. Nah, tarik nafas dulu. Sekarang ya, silakan Dama bacakan surat wajib yaitu surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazzakkaru wa tanfa'u dzikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazzakka fa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta utalaha kalla innaha tazkirah wa man sa'a dzakara fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah aibi safarah kiramin bararah kutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah summa sabila yassarah summa amatahu fa'aqbarah summa idza sya'a aqsarah kalla lamma yaqdi ma amarah falyanzuril insanu ila ta'amih ma sababnal ma'a sabba summa qasnal arda shaqqa fa'ambatna fiha habba wa inahu wa qaqba wa zaitunan wa nahla wa hadaika hulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum fa idza ja'atis saffah yawma yafirrul mar'u min akhir wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idzin sha'nun yughni wujuhu yawma idzin musfirah dahikatum mustabshirah wa wujuhu yawma idzin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah
Ulaika humul kafaratul fajarah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Ananda Dharma telah membacakan surat wajib dengan lancar. Alhamdulillah. Gimana rasanya? Deg-degan. Baik, Dharma. Selanjutnya adalah pertanyaan sambung ayat. Sudah siap? Siap. Siap, Masya Allah. Baik, kita mulai ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr Walayalin asar wasyamsi wal watr wal qamari iza wal laili iza asar yasar halfu izal fasamulihi hijar. Iya, cukup. Selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Anin naba'il azim. Allazi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Summa kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala arsaha. Cukup. Selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Wan nasitati nasqa wasatihati sabaha wasatiqati sabqa wal mudabbirati amra yauma tarjifur ratifah. Cukup. Pertanyaan terakhir adalah pertanyaan tebak surat. Dulu dibacakan potongan ayat, nanti Anda menebak ada di surat apa. Siap? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas samaa'u syaqqat. Surat apa? Idzas samaa'u syaqqat. Al-Insyirah. Al-Insyirah. Al-Insyiqaq. Oke, anak Dharma sudah berhasil membacakan surat wajib dengan lancar, menyambung ayat dan juga menebak surat. Boleh kembali ke tempat duduk. Baik, peserta selanjutnya yaitu Hania Rizky dari kelas 2 Ibnu Mas'ud. Silakan maju di depan. Ananda Hania Rizky kelas 2 Ibnu Mas'ud, apakah sudah siap nak? Insya Allah siap. Silakan Ananda bacakan surah wajib surah Abasa. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla aja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazzakkarul fatanfa'ahuz zikra amma man istaghna fa'anta anhu talaha Fa'anta lahu tasodda. fa'anta talahu tafadda wa ma alaika alla yattaqka aw Wa yazzakka fa amma ma ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tasqira fi fama sya'a zakkara fi sufim mukarramah marfu'atim mutahharah bi aidi syafara
kiramin barara Qutilal insanu ma akfara min ayyi syai'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara summa as-sabila yazzara summa amatahu fa'akbara summa idza sya'a ansyara kalla yaqdi ma amara falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababnal ma'a sabba summa syaqaqnal arda syaqqa fa'ambatna fiha habba wa innabahu wa qatba wa zaitunan wa nakhla fadaika gulba wa faqiyatan wa abba mata'al lakum wa li'an'amikum fa iza ja'atis saqa yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abbi wa sahibatihi wa bani likumri minhum yawma idin sanu yughni wujuhu yawma idin musfirah dohikatum mustatsirah wa wujuhu yawma idin alaiha ghabarah tarhaquna qatarah ulaika humul kafaratul fajarah walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Ananda Hania telah membaca surah Abasa dengan baik. Berikutnya adalah soal sambung ayat ya nak. Soal sambung ayat, nanti Bunda akan membacakan potongan ayat. Silahkan nanti Ananda melanjutkan ayat berikutnya ya. Paham? Paham ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasitati nashta was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa. Cukup. Soal berikutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun Anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun. Cukup. Soal terakhir di sambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat Wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat wa idzal isyaru utilat. Cukup. Soal terakhir adalah tebak surah. Bunda akan membacakan potongan ayat. Silakan nanti Ananda tebak nama suratnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-thariq. Surah apa? At-Thariq. Ya, benar. Alhamdulillah Ananda Hania Rizky telah mengikuti rangkaian ujian tahfiz dengan baik dan lancar. Jangan lupa untuk terus merojaah hafalannya ya nak ya. Semangat di tahun berikutnya di kelas 2 kalau bisa juz 29 ya. Iya. Silakan boleh kembali ke tempat duduk.
Peserta berikutnya atas nama Airlin Fania Putri dari kelas 6 Sa'ad bin Waqqas. Silahkan maju ke depan. Ibu Uri Mardianti, silakan untuk menguji Ananda. Terima kasih Ibu Nurmala Handayani. Ini sudah siap? Sudah, semuanya sekali dari sudah siap. Ya, silakan Anda bacakan surat wajib yaitu surat Al-Baqarah. A'udz. Deketin mic ya nak. Ya. Maju lagi nak, maju lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra amma man istagna fa'anta lahu tasadda wa ma alaika alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa'anta lahu talaha kalla innaha tazkira faman sya'a zakara fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safara kiramim barara kutilal insanu ma akfara min ay syai'in khalaqa min nutfatin khalaqahu fa'aqbara faqaddara summa sabila yassara summa amatahu fa'aqbara summa iza sya'a ansyara halala ma yaqdima amara fal yang zuril insanu ila ta'ami anna sababnal ma'a sabba summa syaqnal arada syaqqa fa'ambasna fiha habba wa inna bawa qadaba wa zaituna wa nahla wa hadaika qulba wa fakihatan wa abba mata'al lakum wa li'an'amikum fa ijaja'atis saghab yauma yafiru mar'u min ahi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma izin sya'nu yughni wujuhu yauma izin mufirah dahikatum mustabsirah wa wujuhu yauma izin alaiha qabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratun fajarah walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sudah selesai membacakan surat wajib yaitu surat Al-Baqarah dengan benar. Selanjutnya adalah pertanyaan sambung ayat. Sudah siap? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Allazina idza qalu 'alan nasi yastawfun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun alal yazunnu ulaika ashabun annahum mab'usun. Selanjutnya
Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata. Selanjutnya Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun Wa turi sini wa hadzal baladin amin. Laqad khalaqnal insana min ahsani taqwim. Cukup. Selanjutnya adalah pertanyaan bab surat. Sudah siap? Konsentrasi ya. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad. Al-balad. Baik, kalian dalil sudah membacakan surat wajib dengan lancar. Selanjutnya menyambung ayat dengan lancar dan terakhir menebak surat dengan tepat. Selanjutnya boleh kembali ke tempat duduk. Semoga kita bisa ketemu di wisuda, ya. Baik, peserta selanjutnya atas nama Muhammad Hafiz Al-Farizi dari kelas 2 Ibnu Batuta. Hafiz. Silakan Bunda Rehala. Terima kasih Bu Uri Mardianti. Ananda Muhammad Hafiz Al-Farizi dari kelas 2 Ibnu Batuta. Apakah sudah siap, Nak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Silakan Ananda bacakan surah wajib surah Abasa. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tazkirah aman adzakarah fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah qutila insanu ma akfarah min ayyi syai'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddara tsumma sabila yassara tsumma amatahu faqabara tsumma idza jaa ancara qala lamma yaqdi ma amara fal yanzurul insanu ila ta'ami anna zababana ma sabba tsumma syaqqaqnal arda syaqqa fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadaba wa zaitunan wa nakla wa hadaika hulba wa fakihatan wa abba mata'al lakum wa li'an'amikum wa idza ja'atis saqqah yawma yafirru mar'u min ahlihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhu yawma idzin sha'nun yughni wujuhun yawma idzin musfirah dhahikatum mustabshirah wa wujuhun yawma idzin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajarah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, Ananda Muhammad Hafidz Al-Farizi dari kelas 2 Ibnu Batuta sudah membaca surah Abasa dengan baik dan lancar. Berikutnya adalah soal sambung ayat.
Ada soalnya sebanyak 3 soal ya nak. Nanti Bunda bacakan potongan ayat. Silakan Ananda melanjutkan ayat berikutnya. Sudah siap nak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Anin naba'il adzim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Cukup. Soal berikutnya disambung ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Wan nasyitati nashta. Fasabihati sabaha. Fasabiqati sabqa. Cukup. Soal terakhir disambung ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat. Wa idzan nujumu qadarat. Wa idzal jibalu suyirat. Wa idzal isyaru utilat. Cukup. Soal terakhir adalah tebak surah. Bunda membacakan potongan ayat. Nanti silakan Ananda menebak nama suratnya. Ya nak ya? Paham? Paham. Paham. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Surah apa? Al-Mutaffifin. Al-Mutaffifin. Ya benar. Alhamdulillah Ananda Muhammad Hafiz Al-Farizi dari kelas 2 Ibnu Batutah telah mengikuti rangkaian ujian tahfiz dengan baik dan lancar. Semua soal dijawab dengan benar. Jangan lupa untuk terus murojaah hafalannya di rumah ya nak ya. Kalau bisa nanti kelas 3 nambah hafalannya juz 29 ya. Boleh kembali ke tempat duduk. Sini nak, lepas dulu nak itu nak. Peserta berikutnya atas nama Ananda Zikra Feasaika dari kelas 2 Ibnu Mas'ud, silakan maju ke depan. Ibu Uri Mardianti, silakan untuk menguji Ananda. Baik, Zikra sudah siap? Insya Allah siap. Yang kuat suaranya. Insya Allah siap. Insya Allah siap. Iya, deketin ya mic-nya ya, supaya suaranya terdengar jelas. Baik, Zikra, silakan bacakan surat wajib, yaitu surat Abasa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazzakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa'anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazzakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa'anta anhu talaha kalla innaha tazkirah faman syaa zakarah fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin
Yaqulal insanu ma akfarah min ayyi syai'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah summa sabila yassarah summa amatahu fa'aqbarah summa idza syaa ansyarah kalla lamma yaghdi ma amara falyanzuril insanu ila ta'amih anna sababnal ma'a sabba summa syaqaqnal arda syaqqa fa'ambatsna fiha habba wa inabaw wa qadba wa zaitunan wa nahla wa hadaika hulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum fa idza ja'atis saahah yauma yafirul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in hum yauma idzin sya'nun yughni wujuhun yauma idzin musfirah dahikatum mustabsirah wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajarah walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ananda Zikra telah menyelesaikan surat wajib yaitu surat Al-Baqarah dengan lancar. Selanjutnya adalah pertanyaan sambung ayat. Zikra sudah siap? Siap. Siap. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nasyiqati nasqa Fassabihati sabha fassadiqati sabqa falmudabbirati amra yauma tarjufur rajifah tatsba'uhar rajifah. Cukup. Selanjutnya wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza talaha jallaha wal laili idza yaghshaha. Cukup. Selanjutnya pertanyaan terakhir yaitu menebak surat. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Wal laili idza yaghsha. Alail. Al-lail. Oke. Ananda Zikra sudah berhasil membacakan surat wajib, menyambung ayat dan juga menebak surat dengan tepat. Semoga nanti hasilnya adalah hasil yang terbaik dan bisa ketemu lagi di wisuda ya. Amin. Oke, boleh kembali ke tempat itu. Peserta selanjutnya atas nama Delano Kaifandra Setiawan dari kelas 2 Ibnu Mas'ud. Silakan Bunda Nurkala. Terima kasih Bu Uri. Ananda Delano Kaifandra Setiawan, kelas 2 Ibnu Mas'ud, sudah siap untuk ujian? Insyaallah siap. Siap. Insyaallah siap. Silakan Ananda membaca surah wajib surah Abasa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudri fala allahu yazakka au yazakkaru wa tanfa'ahu dzikra amma man istaghna
fa anta lahu tasadda wa ma alaika alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yaksha fa anta anhu talaha kalla innaha tazkirah faman syaa zakara fi suhufim mukarramah marfu'atim mutahharah bi aidi safarah kiramim bararah kutilal insanu ma akfara min ayyi syai'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara summa sabila yassara summa amatahu fa akbara summa iza sya'a ansyara fa ambat nafiha kalla lamma yaqdima amara falyanzuril insanu ila ta'amih anna sobabnal ma'asobba summa syaqaqnal ardu syaqqa fa ambatna fiha habba wa inaba wa qatba wa zaituna wa nahla wa hada'iqa hulba wa fakihata wa abba mata allakum walian amikum wa iza ja'atis soqo yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma izin sa'nuyuhni wujuhu yauma izin musfirah dohikatum mustabsirah wa wujuhu yauma izin alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajrah walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ananda Delano sudah membaca surah Abasa dengan baik dan lancar. Berikutnya adalah pertanyaan sambung ayat sebanyak 3 soal. Sudah siap? Sudah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Was-sabihati sabha. Fas-sabiqati sabqa wal mudabbirati amra yauma tarjufur rajifah. Cukup. Soal berikutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Alladzina idza talu alan nasiyas tauhun wa idza qaluhum awazanuhum yusirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Cukup. Soal terakhir di sambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Was-samaa'i dzatil buruj. Wal yaumil mau'ud wa syahidin wa mas'ud. Kutila ashabul ukhdud. Cukup. Soal terakhir, tebak surah. Bunda akan membaca potongan ayat. Silakan Ananda tebak nama surahnya. Siap? Siap. Siap. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Surah apa? Al-A'la. Al-A'la. Alhamdulillah Ananda Delano telah mengikuti rangkaian ujian tahfiz dengan baik dan lancar. Semua soal dijawab dengan benar. Jangan lupa untuk terus murojaah hafalannya ya Nak ya. Hebat, kelas 2 sudah ikut ujian tahfiz juz 30. Kalau bisa setiap tahun menambah hafalannya. Tahun depan kelas 3 kalau bisa juz 29 ya Nak? Ya. Ya? Iya, boleh kembali ke tempat duduk. Peserta berikutnya atas nama Dea Anissa Salsabila dari kelas 6 Sa'ad bin Waqqas. Silakan maju ke depan. Semangat ya. Nggak bisa. Nggak bisa. Tinggi banget, Pak. Tinggi banget. Tinggi banget. Nah, dah. Oke, Ananda Dea Anissa Salsabila dari kelas 6 Sa'ad bin Abi Waqqas. Sudah siap? Sudah. Ismenya sudah mantap sekali. Iya, baik, silakan Ananda bacakan surat wajib yaitu surat Abasa. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yazzakkaru fatanfa'ahu zikra amma man istaghna fa'anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazzakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yahsya fa'anta anhu talaha kalla innaha tazkirah faman sya'a zakarah fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah kutilal insanu ma akfarah min ayyi syai'in halaqah min nudfatin halaqahu faqaddarah summa sabila yassarah summa amatahu fa'aqbarah summa iza sya'a ansyarah kalla lamma yaqdima amara falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababnal ma'a sabba summa syaqaqnal arda syaqqa fa'ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nahla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'al lakum wa li'an'amikum fa iza ja'atis sakhah yauma yafirul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni wujuhun yauma idzin na'imah musfirah
Dahikatum mustabshirah wa wujuhun yawmaizin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajarah alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ananda Dea Anissa sudah membacakan surat wajib dengan lancar. Selanjutnya adalah pertanyaan sambung ayat. Ya, sudah siap? Sudah. Ya, konsentrasi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam naj'alil arda mihada Wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna laila libasa. Cukup, selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat Wa izan nujumu kadarat wa izal jibalu suirat wa izal isyaru u'tilat wa izal wuhushu husirat. Selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqa fasawwa Wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faja'alahu gusa'an nahwa sanuriku kafalatan sah. Cukup. Selanjutnya adalah pertanyaan tebak surat. Terus ya? Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alfil Berapa? Alfil Dan ragu-ragu Alfil. Nah, iya. Baik, anak Dea sudah dapat membacakan surat wajib dengan lancar, menyambung ayat dengan baik dan juga menebak surat dengan tepat. Alhamdulillah, semoga nanti kita bisa ketemu lagi di acara wisuda. Silakan dibantu kembali. Baik, untuk peserta selanjutnya ini mulai kita ke juz 29. Peserta pertama di juz 29 atas nama Nadifa Talita Humaira dari kelas 6 saat di Arabi. Silakan maju ke depan. Bisa. Ananda Nadifa Talita Humaira, kelas 6 Sa'ad bin Arabi, juz 29. Sudah siap? Insyaallah siap. Insya Allah siap. Silahkan Ananda bacakan surah wajib, surah Al-Mursalat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa fal 'asifati 'asfa wan nafirati nasra fal fariqati farqa fal mulkiyati zikra uzran aw nuzra. Innama tu'aduna lawaqi' fa idzan nujumu tumisat wa idzas samaa'u furijat wa idzal jibalu nusifat wa idzar rusulu uqitat li'ayyi yawmil uhjilat liyaumil fasal wa ma adraka ma yaumul fasal wailun yawmaizil lil mukazzibin alam nuhlikil awwalin summa nutbi'uhumul akhirin kadzalika naf'alu bil mujrimin wailun yawmaizil lil mukazzibin alam nuhlukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun wailun yawmaizil lil mukazzibin alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya samihasin wa asqaynakum ma'an furata wailun yawmaizil lil mukazzibin yantaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun yantaliqu ila mazilin salati sawab la zalilan wa la yughni minal lahab innaha tarmi bisararin kal fasal ka'annahum jimalatun qusar wailun yawmaizil lil mukazzibin
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم به تعملون Inna kadzalika naf'alu bil mujrimin wailul yawma'izil lil mukazzibin kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun wailul yawma'izil lil mukazzibin wa idza qila lahumurka'u ma yarka'un wailul yawma'izil lil mukazzibin fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Ananda Nadifa telah membaca surah Al-Mursalat dengan lancar dan baik. Berikutnya adalah soal sambung ayat. Siap sambung ayat, nak? Siap ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alna husami'an basira faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Cukup. Soal berikutnya disambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah ayasabul insanu allan najma'a 'idhamah ayasabul insanu allan najma'a izama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Cukup. Soal terakhir disambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir Qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir warrujza fahjur. Cukup. Soal terakhir tebak surah. Siap ya, nak? Tebak surah? Siap ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. Surah apa? Al-Muzammil. Al-Muzammil, ya benar. Alhamdulillah, Ananda Nadifa Talita Humaira kelas 6 Sa'ad bin Arabi telah mengikuti rangkaian ujian tahfiz Quran juz 29 dengan baik dan lancar. Semua soal dijawab dengan benar dan tepat. Jangan lupa untuk selalu murojaah hafalannya ya, nak ya. Juz 29. Silahkan kembali ke tempat duduk. Peserta berikutnya atas nama Ataya Fazli Khalif dari kelas 6 Sa'ad bin Arabi juz 28 akan diuji oleh Ibu Ri Mardianti. Baik, Khalif sudah siap? Sudah. Iya, lebih boleh kursinya biar ada dekat. Nah, gitu.
Lumayan panjang-panjang suratnya. Baik, langsung saja Ananda Kalim silakan bacakan surat wajib, yaitu surat At-Takwir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahlallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad faradallahu lakum tahilata imanikum wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Wa iz asarran nabiyyu illa ba'di aswajihi hadisa falamma nabba'at bihi wa azharallahu alaihi arafa ba'dahu wa arada amba'di falamma nabba'aha bihi qalat man amba'aka hadza qala nabba'ani al-alimul khabir. In tatuba ilallahi faqad saghad qulubukuma wa in tazhara 'alallahi fa innallaha huwa maulahu wal jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da zalika zahir. Asa rabbuhu in talaqakunna ayyubadilahu aswajan khairam minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayyibatin wa abkara. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatu ghillazun sidadul la ya'sunallaha ma amarum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yaum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Yauma la yukhilazun nabiyya walladzina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmin lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kana tahta abdain min ibadina shalihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'an wa qila dakhulan nar ma'ad dakhilin. Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun iz qalat rabbibni li indaka baitan fi jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini minal qaumiz zalimin. Wa maryam ibnata imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, Anda kali telah berhasil membacakan surat wajib dengan lancar. Mau minum dulu nggak? Enggak. Takut ini haus gitu, karena cukup panjang dari surat At-Takwir. Baik, selanjutnya adalah pertanyaan sambung ayat terus ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Huwallazi khalaqas samawati
Huwallazi khalaqakum faminkum kafiruna wa minkum mu'min. Wallahu bima ta'maluna khabir basir. Khalaqas samawati wal ardi sayiatikum bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihil masir. Baik, lanjut ya. Konsentrasi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka wa rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Ittakhadhu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Zalika bi amanu. Oke, lanjut ya. Al-Jumu'ah, As-Saff, Oke, lanjut itulah ya. banyak. Jadi dimulai lagi ya, surat Al-Munafiqun. Ya. Lanjut satu lagi di pertanyaan sambung ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Wallazi ba'atha fi ummiyina rasulan minhu yatlu alaihina ayatihim wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wa akharina minkum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Oke. Itu surat apa? Al-Jumu'ah. Surat Jumu'ah. Bagus. Nanti dimulai kembali supaya lebih kuat hafalannya ya. Baik, dan Anda kali sudah berhasil membacakan surat wajib dengan lancar, alhamdulillah, dan juga mendebak surat dengan tepat dan menyambung ayat dengan cukup baik. Selanjutnya boleh kembali ke tempat duduk. Baik, peserta selanjutnya yang sudah dudukkan dari tadi, atas nama Moreno Sastra Wijaya dari kelas Kansa bin Ar-Rabi. Silakan maju ke depan. Baik, silakan Bunda Nur Falah. Ya, terima kasih Bu Wuri. Ananda Moreno Sastra Wijaya, kelas 6 Sa'ad bin Ar-Rabi, juz 28. Benar ya, Nak ya? Benar. Sudah siap? Siap. Siap. Silakan Ananda membaca surah wajib, surah At-Tahrim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalallahu lak
tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Wa id asarran nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa radu amban falamma nabbaha bihi qalat man ambaka hadza qala nabbaniyal alimul khabir. In tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma wa in tazaharu alaihi fa innallaha huwa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika zahir. Asa rabbukum in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin saibatin wa bukara. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha ghilazun malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhallazina amanu nakafaru la ta'tazirul yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum in talaqakunna ayyukaffiru ankum sayi'atikum wa yudkhilhum jannatin tajri min tahtihal anhar yawma la yukhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'atan nuhin wa imra'atan lut kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'aw wa qila udkhulan nar ma'ad dakhilin. Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun iz qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannati wa najjinni min fir'auna wa amalihi wa najjinni minal qaumiz zalimin. Wa maryam ibnata imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, Masya Allah. Alhamdulillah Ananda Maureen Sastrowijaya sudah membacakan surah At-Tahrim dengan baik dan lancar. Berikutnya adalah soal sambung ayat. Sudah siap nak sambung ayat? Insyaallah siap. Siap ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum
rasulam minhum yatlu alaihim ayatil wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dolalim. Iya, cukup. Soal kedua disambung ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa huwal azizul hakim. Ya ayyuhan nabiyyu lima Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Ya, cukup. Cukup. Soal berikutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dzalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi ala qulubihim fahum la yafqahun. Iya, cukup. Satu soal lagi ya, Nak. Semangat ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa huwal azizul hakim. Wallazi akhrajal ladzina kafaru. Surah Al-Hasyr. Iya. Bisa. Coba. Wallazi akhrajal ladzina amanu min nakafaru min ahlil kitabi min diyarihim li awalil ma zonantum ay yakhruju wa zonnu annahum manihatuhum musunuhum minallahi fatahumullahu min haitsu lam yahtasibu wa qazafa fi qulubihimur ru'ba buyutahum bi aidihim yaquluna wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Iya, cukup. Soal terakhir tebak surah. Aku kira Tebak surah ya. Oh, ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluh
wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Surah apa? Al-Munafiq. Al-Munafiqun. Alhamdulillah. Lega? Ya. Lega ya. Alhamdulillah Ananda Moreno telah mengikuti ujian tahfiz Quran juz 28 dengan baik dan lancar, sudah berusaha dengan maksimal. Mudah-mudahan hasilnya baik ya nak ya. Nanti insya Allah kita ketemu di wisuda tahfiz Quran ya. Pesan Bunda jangan lupa untuk selalu murojaah juz 28-nya karena tidak mudah ya nak. Tidak mudah menghafal juz 28, juz 29 itu tidak mudah. Ayat-ayatnya itu tidak familiar ya nak. Hanya beberapa surat yang familiar ya. Per kalimatnya itu sudah mulai tidak familiar. Bunda bangga anak-anak yang sudah juz 28 pertahankan dan murojaah terus hafalannya. Siap? Siap. Terima kasih, kembali ke tempat. Lulus gak Bun? Lulus? Insya Allah lulus. Tunggu aja pengumumannya ya. Lulus kok, nggak ada yang nggak lulus. Peserta terakhir kita ini Masya Allah sekali, juz 27 akan mengakhiri sesi 2 atas nama Ananda Ashifa Fatima Az-Zahra dari kelas 4 Abdullah bin Abbas. Ujian tahfiz Quran juz 27. Masya Allah, tabarakallah. Bismillah ya. Silakan Ibu Wuri Mardianti untuk memuji Ananda. Baik, terima kasih Bu Nur. Kita pada sesi ini ditutup dengan peserta terakhir atas nama Ashifa Fatima Az-Zahra dari kelas 4 Abdullah bin Abbas. Coba, pas apa enggak? Ini dengan hafalan 4 juz ya. Iqbal, minta tolong Pak Iqbal. Segini ya? Oke, juz ya Bu ya. Iya, Masya Allah ya. Baik, Ananda Fatima sudah siap? Ashifa Fatima Fatima. Ashifa Fatima. Ashifa sudah siap? Insyaallah siap. Ini cukup panjang surat Ar-Rahman ya, surat wajibnya, jadi baca pelan-pelan saja, nggak usah buru-buru. Tapi kalau mau pending minum dulu nggak apa ya? Minum dulu nggak? Nggak akan ya. Baik, silakan Ananda Ashifa bacakan surat wajib yaitu surah Ar-Rahman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamal bayan, asy-syamsu wal qamaru bil husban, wan najmu was sajaru yasjudan, was samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan, alla taghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tuksirul mizan, wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatun wa nakhlu zatul akmam, wal habbu dzul asfi wal rayhan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, khalaqal insana min salsalin kal fakhar, wa khalaqal janna min marijin min nar, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, Rabbul masyriqaini wa Rabbul maghribain, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, marjal bahraini yaltaqiyan, bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, yakhruju minhuma lu'lu'u wal marjan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kullu man 'alaiha fan,
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو سان فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذوا إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نهار فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sudah dapat membacakan surat Ar-Rahman. Ini separuh ya? Karena cukup panjang Bapak Ibu. Jadi kalau ada bagian akan membacakan separuh ayat dari surat Ar-Rahman ini sudah 1 halaman lebih. Mau minum? Aman ya? Baik, selanjutnya adalah pertanyaan sambung ayat. Asyifa sudah siap? Insyaallah siap. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kitabim mastur fi rakim mansur wal baitil ma'mur was saqfil marfu'. Selanjutnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum wa yaqulu sihrun mustaqir wa qulu amrin mustaqir. Anda Syifa, yang barusan dibaca itu surat apa? Al-Qamar. Al-Qamar. Ya, bagus sekali Anda Syifa. Dipertahankan hafalannya, dimurojaah terus-menerus supaya semakin hafal. Pencapaiannya sudah juz keempat ya. 30, 29, 28 dan tahun ini bisa mengikuti juz 27. Masya Allah, semoga menjadi motivasi buat kakak-kakak dan juga adik-adik kelas yang lain supaya lebih semangat lagi menghafal Al-Quran, karena menghafal Al-Quran itu adalah apa? Para penghafal Al-Quran itu apa? Tentaranya Allah. Jadi para penghafal Al-Quran itu adalah tentara-tentaranya Allah yang akan menjaga keotentikan Al-Quran. Baik Asyifa,
Terserah. Oke, baik Bapak Ibu dan juga pemirsa yang masih menyaksikan live streaming ujian tahfiz tahap pertama. Dengan berakhirnya penampilan atau penguji dari Asyifa Fatimah Az-Zahra juz 27 dari kelas 4 Abdullah bin Abbas, artinya sudah berakhir ujian tahfiz di sesi kedua di hari ini. Alhamdulillah anak-anak semua masih semangat nggak ini? Gak karu-karuan rasanya pokoknya. Meskipun sudah melewati kursi panas, tapi ke situ kok masih panas perasaannya. Iya gak? Enggak ya, udah lega ya. Alhamdulillah, anakku semua, setelah melewati hari ini, kalian tidak terus alhamdulillah, habis itu lupakanlah masa lalu ya, kayak gitu ya. Kayak gitu ya, artinya tugas kalian semakin berat ya. Jika kemarin kalian selama PBQ, selama pelajaran Al-Quran, dengan Bapak Guru Al-Qurannya, dengan pembimbing RI dan juga pendamping di pengambilan Al-Quran, kalian berusaha mengejar target hafalan. Sudah selesai target hafalnya, jadi sekarang tugas kalian adalah mempertahankan. Pertahankan itu lebih sulit. Katanya hafalan Al-Quran itu lebih cepat lepasnya daripada unta yang gak diikat ya. Onta yang gak diikat itu kan lepas ya kalau gak diikat ya. Tapi hafalan kita itu lebih cepat lepasnya daripada onta tadi. Jadi jangan dibiarkan lepas begitu saja. Kalian sudah bersusah payah mengejar target hafalan, karenanya dijaga hafalannya supaya tetap melekat. Yang juz 29 berarti juz 30-nya jangan dilupakan, diulang kembali. Dipakai ketika sholat, jangan pas sholat baca berikut terus ya. Baca An-Naba sekali-kali di rakaat pertama, habis itu baca An-Nazi'at rakaat kedua, ya nggak? Gimana kira-kira? Iya. Jadi jangan pikul terus bacaannya. Selanjutnya, yang juz 28, berarti tugasnya semakin banyak. Juz 29 yang dijaga, juz 30 yang dijaga, begitu mulai dengan juz yang tertinggi tadi Asifah. Nah, tugas Asifah ini banyak sekali menjaganya ya. Menjaga juz 29, 28, 30, 27. Masya Allah Asifah ya. Jadi tugasnya semakin berat. Tapi setara dengan beratnya kalian untuk menjaga Al-Quran tadi, pahalanya juga sebanyak itu kan. Kalau membaca satu huruf itu dikasih 10 kebaikan. Walau waktu kalian baca surat Ar-Rahman tadi berapa huruf ya kira-kira ya? Nggak dihitung tadi. Ada banyak sekali kebaikan yang dilipat gandakan oleh Allah. Dan kalian adalah tentara-tentaranya Allah yang akan menjaga kesucian Al-Quran. Jadi kalau ada yang ubah Al-Quran ini, ketika kalian baca kalian tahu ini bukan Al-Quran gitu. Jadi tidak asing melihat Al-Quran. Selain itu kalian juga akan diberikan keistimewaan. Keistimewaannya apa? Biasanya ada di sini. Nah, barang siapa membaca Al-Quran dan menghafalkannya, maka Allah akan memasukkannya ke dalam surga serta akan memberinya syafaat kepada 10 dari keluarganya yang seharusnya masuk neraka. Hadis riwayat Ibnu Majah. Ini hadis Rasulullah, perkataan Rasulullah ya. Bayangkan, kalau kalian jadi penghafal Al-Quran, kalian bisa memberikan syafaat kepada 10 anggota keluarga kalian. Ibu, bapak, kakek, nenek, kakak, adik, pasti sisa 4. Buat siapa? Ya? Iya. Hebat apa enggak? Hebat. Jadi tetap semangat menghafal, mengerjakan Al-Quran, jangan sampai kita lupakan begitu saja. Dan juga kepada bapak ibu wali murid, ini tugas kita semakin berat ya bapak ibu ya, untuk membantu anak-anak kita supaya tetap semangat menghafal Al-Quran, semangat murojaah, jangan main HP terus di rumah ya kan? Iya. Dan semoga ini semua menjadi amal jariah untuk kita semua. Untuk bapak ibu adalah orang-orang pilihan yang masya Allah, punya anak-anak yang hebat, punya anak-anak yang luar biasa ya. Ibu juga bangga sekali memiliki kalian. Kalian adalah anak-anak hebat yang insya Allah anak solihah ya. Jadi amal jariah buat ibu guru, buat orang tua kalian, jadi kebanggaan untuk kayak ibu ya. Mari kita tutup sesi ini dengan bersama-sama
Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Ibu semuanya. Ibu semua yang ada.